Ibá Rohingya Vision News. Aijja 3 tarík January 2014, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Mistar Iyad Madaniye OIC Secretary General or zimma Mistar Ekmaluddin Ehsan Ogluttú gosi loiyé. Bormar mazé siyasi hoidi ókkol bosóror furanti seza maf mozin eri diyat asé. Bormar ain kanunor niyom bodolibálla hortal. Islami dec ókkol mili intezami tonzim OIC r Secretary General or zimma Ekmaluddin Ehsan Ogluye 9 bosór fan kamiyabir sáte ada gorí baade zimmattú uddar ói noiya Secretary General Mistar Iyad Madanire zimma gosái diyé. Mistar Ekmaluddin Ehsan Ogluye mulakator intezamor mazé musolman dec ókkol hoijja fazzat, goribi ar ektorfiya fosón ókkolor zitore mukabela goríbolla zor diyé. 9 bosóror mazé Amerika loi dó oinno bout dec ókkol loi aicá zabare kamiyabir sáte dostur banai faijjé hoi Amerikanor presidentor OIC r babote hás nomaindare dahái sabut gorí hoiyé. Ín bekkún sirif ekkánor uzu icára gorér, yián óiye dé duniyait takotwar dec ókkol, uttom dec ókkol musolman insani tonzim loi aró beci aicá zaba rakíbar iccár uzu icára gorér buli Mistar Ogluye hoiyé. Arang goittó giyé óilde OIC r Secretary General e 1972 or ficcá zagói dé furan garí Formula 1 ot zibbat di nofaribó hoiyé. 1972 or zamana hótom óiye dé OIC r furan dosturor uzu icára gorí hoiyé. Mistar Ekmaluddin Ehsan Ogluye 1.6 billion musolman ókkolor nozorore hefazoti kaunsilot fán borabor ofan intezam gorá foribó buli hoi zor diyé. Racia, Caina, British, Frans loi uddúa oinno takotwar dec ókkolor tonzimor babote kanuni takid gorí baade buniyad dalibolla kucíc gorér buliyó hoiyé. Ar fosímor dec ókkolor torfótti musolmanor hélaf iccá ókkolore karwai goríbolla kucíc gorér buliyó hoiyé. Januarir 1 taríkottú loti cúru gorí Saudi Arabiyar agor Cultural and Information Minister Ayad Madaniye OIC r zimmare ada gorér. OIC r nomainda dái Bormat giyé dé ottór mazé Bormar hókumotor torfótti Rohingya musolman 8 lakor babote decóitta mani loibar mamalare zimma loiyéne hál goríbo dé yiánor zamanot faiyé. Bormar mazé geillé nomaindar mazé Indonesia, Malaysia, Turki, Saudi Arabia, Egypt edde Djibouti ar Bangladecor nomainda ókkol aiccíl. Bormar President U Thein Sein e siyasi hoidi ókkolor seza maf gorí eri dibar hókumor elan gorí baade ze hoidiun moutor seza hárer, ínore zindigibór seza, ziín zindigibór seza hárer, ínore 40 bosór, ziín 20 bosóror nise seza háredde asé, ínor sezare sair borator ek borat hom gorí diyé. Presidentor elan mozin hoidi ókkol eri di baade military intelligence officer duizonore Januarir 1 tarík beinna eri di baade ar matta dóri bon gorí diyé. Lashio ziyolottí military intelligence Bomuji Tin U edde Fae ziyolottí Bomu Hau Moture Januarir 1 taríkor din beinna eri di asóror mazé ar matta dóri bon gorí diyé dé. Ítarare electronic edde oinno case ókkol asé buli hoiyéne presidentor torfótti hotá hoibálla ijazot asé dé Deputy Information Minister U Ye Htut ye hoiyé. Presidentor seza maf hókum mozin siyasi hoidi ókkol eri dileyó Doktor Thu Aung ore edde oinno izzotdar hasti ókkol ziín dóriyéne bon gorí diyé ínore aijjó eri no de. Geillé Disemboror 31 taríkor din Rohingya sair zonore eri diyé, Januarir 1 taríkor din hazinna 500 baze Rohingya háñt zonore eri diyé, ziín Mongdottí duizon, Cóngnimottí ekzon, Cókcuttí ekzon, Cók dottí tin zon. Endilla 2 taríkor din beinna 10:30 bazé sair zon eri diyé, inti Mong dottí ek zon, Aikkabottí dui zon, Momrottí ek zon, bekkúne 15 zon eri diyé. Januarir 3 tarík hañzoinna 3 bazé Bútidongor ziyalottí Rohingya 187 zon eri diyé. Inti Bútidongottí 55 zon, Mong dottí 132 zon. In baade aiyédde háillaiyó eri dibar asé. Aijja beinna 10 bazé Yangon Parliament Housor montí ain kanunor mazé president óibar kabilor fabondir babote niyomore bodolibálla sainbord dóri dóri hortal goijjé. 2008 ain kanunor niyom 59 Salung edde 59 Gahajit asé dé decóittaye saádde decóittar hókumot aibar fabondi lagai raikké dé niyom inore bodolibálla hortal gorí zor diyé dé. 2008 ain kanunor 59 Gahajir mazé decór president basá zaibou dé ibattí siyasi, tijaroti, hókumoti edde hefazoti nozoriya raká foribóu buli hoi leikké. Decór ain kanunor niyom 59 Salungor mazé president óibou dé iba nize baze ók, nizor maa bafottí honó ekzon ók, nizor bibi hócom ók, nizor kanuni fuain honó ekzon ók, kanuni fuaindor bibi hócom ók, bidecór hókumotor formadarore hefazot goijjé dé noówa foribóu. Bidecór hókumotor nise bidecóitta kobul goijjá noówa foribóu buli hoi leikké. Inore bodolibálla decóitta ókkole ziín decóittar hókumot saár ítara hortal gorédde.